Obo haino swngmung achaio tabukni rwng swrwngmung tong halokno nugwi hasteni Tiprasa rwng swrwngnairokno lekha porani pohornani bagwi kami amchaio rwngnok tangwi rwphano jora thwgwi rwngnok phiyokjakya, phwrwngnairok thangya, obo hai patikha Dolai hangkorni Ambasa bwkhakteo khopjak Siddhirampara JB rwngnogo. Rwngnokni rwng swrwngnairok rwngnogo thangwibo doga berapjak manwio, swrwngna muchungobo phwrwngjakya. Jora jorao rwngnokni doga buphuru phiyokjakno hwnwi naisingwi ma tonglaio, jora thwgwi mid day meal maya. Obo hai chini Swrang Chati Kokborok koktwma channel o khopjakha, mangpilino nai naibegradi. Tinjon. Master tinjon, swa swa phi master ni mole? Haiwa, hwnkhe Sobi. Tele. Lekha de phwrwng borok kaham khe? Abo sar Sobi le, aro Aro no tongo? Aro no khe le bru, phegu. Bunde, school de aro no? Charbe, bala jo sakani. Aro no phwrwng phaio? Pora choliya kaham khe, chole? Choliya. Kesor phama chaya? Toktwi rok de macha budbar o? Tini to toktwi charima din ne? Budbar. Tini khe toktwi rok macha? Bisi baros macha o. Macha, macha mo de bangma machaya? Toktwi macha o. Bangya de. Te satra rok le khe? Phaiya se. Master se phaiya hinkhe. Nwng mungsa class? 3. 3 banam de maino? Phwrwng ya de nono? Nwng le? 5. 5 banam mayo? Phwrwng ya? Nwng le mungsa class? 2. 2 banam de mai? Ha? Siddhirampara JB school. Khe nokni headmaster khe sbo? Sobri. Sobri. Master koijon kha? Tinjon. Mak ma mung? Sobri. Tele? Thaiwa. Thaiwa. Lekha phwrwngya de bro? Acha. Nini mung khe kma? Asis. Hasteni rwng montri quality education ni kok sawi juda juda panda rogo yapha khorokmung mano, phiya obo hai norjagwi tongwi bahai khe yapha khoroknai swngmung tisakha hasteni khanangjak lukurok.